Hello everybody, mayo buntag. Karon pa jud ko kamo de. Nindot karong adlaw kay Father's Day. So karon nagpainit ko karon sa adlaw. So kabalo ka kanang word na adlaw mo na pinakalalom nga pasabot ang adlaw. Isa na kapalaod na kita magpainit pirmindi. Nga naman, add meanings additional. Law is balaod. Adlaw. So, nindot magpatungod ka sa adlaw. Mo gani magpatungod kag mga 15 minutes para maabili mo ang ginatawag nga vitamin D. So, kana wala dyan nila nasabtan. So, mo gani gitawag adlaw kay dapat magpainit ka. Unya, kabalo lagi. Patiko!